Rusiya silahlı qüvvələri helikopterlərlə Kiyev vilayətinin Qastomel şəhərini vurub. Bununla bağlı Telegram kanalında görüntülər yayılıb. Həmin görüntüləri təqdim edirik. Уже штук 20 пролетіло. Не видно українського герба. Точно російські. Прямо над хатами. Прямо ось над хатами літають, падли. Полетіли в сторону аеропорта. Бомблять аеропорт. Чути, що йде бій. Вже штук 30 нарахував точно.